In ayat sinallahu subhanahu wa ta'ala suratul Baqarah hanggat 4. In agisin Tuhan Rabbul Alamin, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u walil kafirina 'adzabun alim. In ayat ini intiawag din di beriman. Bangsa pama halom sinayat ini, hapyang langan ini, nakatangkis kita niyo, nakahanib kita niyo, bistaha imbaranmu, lamud ko rin ha mga beriman. Unuin 5 perkala ini, paaniban kato. Panagnaan paaniban kato, sinsyara sinallahu ta'ala nasabot na tafsir Ibnu Kathir. Panagnan di paniban kato sinagama akwal. Ayaw tuod kamu magsingod. Sim mga kabtangan, sim mga dugaing agama Yahudi, iban sin Nasara, iban Kurustiyan. Kabtangan amo ini kapag syirik niyo pa Allah. Ikaruan na panibon kita niyo. Af'al. Mga kakahinang sindugay agama. Kamasan na to na kauna. Bang makakita kafir, mangigig. Kaya ito ni mangigig, galatan sila. Magbungsuhangin dugal nila. Biyaon ka to tanyo bang makakita kafir bukon na mangigig sa uno, magkilig-kilig. Allahu Akbar. Saukat yun rin hansam, ilingkat, magkilig-kilig kita niyo. Ay kato, di pasinguran. Ayad. Anib kamu simpag celebrate nila. Laung Umar ibn al-Khattab radhiyallahu an, sahabat sin Rasul pilihan, ihdaru ala a'yadihim fi a'da'illah. Laung Umar ibn al-Khattab, anibba kamu, halli kamu, tangkis kamu, layo kamu, dengha mga uno, dengha mga kuntara sinallahu ta'ala pag-celebrate nila. Uno pa, ikaw pat, ibadat. Dasi mga pag-ibadat si mga Yahud, si Nasara. Damikian las, paniban kato, sinakama di pasinguran. Malbas. Pagtamong. Na, di kita niyo. Pari kita niyo. Ini ingkamatauran din kato taniyo. Luwalabi na, ako wayhan na ko. Ay kutod simingod, simpagtamong sindugay ng agama. Impagtamong sindugay ng agama, short tanod, short kakana, ay nabalin jawom, nabugting tanod, gigi mo ay ng tunga, tatampo ng tunga, ay kutod sumingod. Ikamasan na to na kauna, bang maumpirit na mongon, tayon nila, tayon. Manuso sila magkita pirit, nabiyaon kato, bang aun bukong pirit, pantalon piriton. Subhanallah. Ang pagkabayhan na to, bang manaw tampunan ng babab, tumampalin daghal, tampanin daghal, tumampaliningot. Pangusbang aturon ang paimian bastos, nabukunsan bastos, sa ikaw inang pabastos. Share natin live. Ampitan ng kebanan. Ayaw na to solohon in pahala, ibang karayawan, so makahampit in kebanan.